Troisième suite. Rengaine. Il n'y a déjà plus d'hiver ni de printemps, et mon cœur consterné se constate des ressemblances douteuses, agressantes de part et d'autre, aux cris de mes rengaines et de mes malheurs, qui eux aussi me reviennent un peu plus, avant que de m'effacer tout à fait du revers de la main, pour mes adolescences mal payées, mais surtout ruineuses. On peut pourtant tout y faire et ne pas. Mariage. À partager toute intimité, je me retrouve intime au rire de chacun, maladroit d'un sourire, mais heureux de mes créations, au mariage des ombres sidérées. Avec personne pour me juger en mes aberrances les plus humaines et la honte des assassinats collectifs permis par délégation temporaire, comme s'il fallait toutes les fatalités du monde pour une proximité seule et sensuelle, en user d'autorité définitive pour quelques lieux obscurs, notoires au champ des vallées oratoires, pour ne pas se morfondre infiniment, ni mourir avec la saison, crapouti et tuméfié avec ce qui est passé, ce qui passe, au point noir du monde rétréci là-bas. Ondée. Ô soleil qui va, ô fenêtre éclatée sur le cœur, avec une ondée de miel au fiel du ciel, ô caractère unique sur la forêt rougie par la grâce des anges légers et le sourire de ce monde qui me pousse la tête aux nuages pour dire mes extases emportées sur l'oreiller et nous. Piano. Un cheveu sur un piano pour toucher l'absinthe égarée. Un clavier sur un cheveu pour atteindre l'éternité. Avec 1 milliard d'étoiles qui scintillent aux cieux et tellement peu de ces nuages pour me sécher de ces lèvres immenses qui n'ont de cesse à m'embrasser sur mes lacs tranquilles lorsque le déclin transparaît et que l'ombre renforcit la matière à s'éteindre, qu'on dort sous l'azur clôturé par le feu des anciens sous la mine, ahuris par les terres qui flamboient sans tout voir, à n'en compter mes propres pages par la fin. Moisson. Surviennent d'autres moissons, et la mousson ne me sert pas d'autre choix que de me faire et de me taire. L'automne touche à l'hiver et meurt gelé pour comprendre sa propre apparition et ressusciter une autre forme de connaissance amusée quand le printemps se moque éperdument de l'été. Compagnon. Une lumineuse passion me retient encore, et mes pas relèvent la poussière sur la route des compagnons, au concert des beautés célestes, pour témoigner de leur existence. Navire. J'ai fait le tour de la terre 100 fois dans l'eau, ce qui fait qu'au navire bien des flots, pour rendre compte de mes penchants en écoute, je suis fasciné au bleu des remplissages, par le laisser-aller du retour dorsal, par la réalisation continue des désirs d'autrui, par la déflagration subite des réalisés, et par tant d'êtres spirituels tournoyant avec moi. L'aigle. J'ai vu l'aigle sans se plaindre de tourner en rond. Silencieux et immobile, je l'ai suivi
avec une habileté croissante, et d'azur j'ai sensibilisé l'aile au bénéfique des poussières, mes regards caressant la devanture des berceaux. L'absinthe. L'absinthe tranquille au regard évasé dénote sa transparence, apprivoisée par une nuit claire d'octobre, au vent tempérant des renaissances oubliées, accomplie pour la permanence d'être là, sans anicroche excessive, mais ombragée jusqu'au respire, les poumons pleins, en plein ventre, notre mort, un rêve, une histoire. L'escale. Des apôtres en Pentecôte copénètrent leur crâne et savent les coulisses de leurs exploits sur les voies du voir, en créant et la mer et la terre au paysage des Lilliputiens, par les veines artérielles jusqu'au cœur. Tiens, le voilà, il bat la neige d'eau, et le froid intense résonne sa compréhension subite. De glace, il somme la chaleur, et son calcul est acquis, et il meurt épanoui, cristallin, sauvage, noyé. Bien des beautés froides le rediront. La pensée sommaire. J'y pense, et je sais que d'avoir su je m'y perds, pour la patience de me retrouver entier et rythmique, diaphane au flot pensif, déchiffrage unique de mes amours en vol, visiteur en écoute sous les nuages de velours, brouillon inattendu de mes retours sonores, ou dire des visuels implicites, au plan de la forme exemplaire et au va-et-vient sur l'absinthe tranquille. Ah, que disent mes sourires épargnés, qu'il est temps de me rompre déjà. Les fous. Quelques récitals en duo d'intérêt, un être si rare sous la brise qui pleut, et mes rythmes brefs qui me font silence. Si j'étais plus sage, je blanchirais plus, à chaque heure ces secondes, et puis mes voix se rassemblent, sans abandons abandonnés, et puis et après, voilà l'heure où les fous métamorphosent le monde. Glacier. En embriser le cap des franchises de tellement loin, et comprendre de ne pas y être déjà, sans importance, telle une pipe ramollie qui s'écoule entre mes doigts, dedans mes jours, à prendre ma paix où elle se trouve, et mon pain où il y a du blé, car dans mes greniers la neige a neigé ses tourbillons blancs, et mon cœur a trouvé son glacier d'antan, qui fond lentement au désir brûlant, qui tend et prétend à mes ailes déployées, solides, pour me satisfaire de toutes mes envolées légères et sereines. Nuit polaire. Et je porte la mer à mon cou, surtout l'hiver avec ses sanglots bleus, stratifiés par son soleil froid et ses petits nuages qui gravitent. L'attraction attracte, tel un fantasme éclaboussé sur mes nuits polaires, en poussière d'éveil pour la permanence de terminer enfin une seule chose, à n'en suivre les frémissements de la terre par l'ours gauche et la chauve-souris droite, au centre humain par sa vague écrasante et son mordant léger, mes cigarettes en veilleuse sur mes nuits d'insolites sans insolence, pour tout dire terrassé avant la victoire sans finale, au dernier moment, au fait de mes silences accomplis,
et en maintenance universelle, comme une autre tempête sur la neige active, enivrée de fantaisies à venir, enfin partagée, séparée aux jongleries d'être n'importe quoi, sans soumission volontaire spatiale. Pause.